So let's see. Item size and bytes. Let's quickly. All right, so let's go back. View it out. Let's see. All right, so item size and then and bytes. Right? So these are two other attributes, right? So this thing really so x1, we have this x1. So x1 dot item size. Okay, let's try this. Okay, item size. Okay. So you see that it's 8, right? 8 kilo. What do you think? Let's say really x1. Okay, x1 dot d type where we can also. Int 32. In 64. In 64. Right? In 64. So by default it's 64. 64 in kilo. 64 bits. Right? Okay. So it's a 64 bits. You want to do integer. Of integer, you're depending on the integer number, depending on that. You can have int 8 int 16 int 32, int 64. By default, it takes int 64. Whenever see, Yota ule koti Yoda koti space Yoda you're a cell. This cell, it takes. So okay, koti space it takes 64 bits. It's all 64 bits. Bits. Harek 64 bits. Yes, I'm pushing by any. But that's the Harek okay, speed T but so 64 bits money, 30 bytes. 8. 8 bytes. Okay. So is equal to 8 bytes because 1 byte ma kati huncha kati bit huncha 8 bit. Right? 1 byte ma 8 bits huncha bhane of course 64 bit bhane just 8 bytes hune bhayo, right? Okay, so that's what it is. Yeah, understand? 8 bhane chai ke bhanda 8 bytes. 8 byte means 64 bits. Million kura mile ki million. Okay, so अब यसमा चाहिँ अब n bytes आयो. n bytes भनेको यसले टोटलमा कति bytes लिन्छ त? किनभने यो एरेले यो जस्तै यो एरे हो भने यसले टोटलमा कति मेमोरी स्पेस लिन्छ बाइटमा? यो चाहिँ कति लाग्छ तपाईहरुलाई? कति बाइट लिन्छ होला भन्नुस् त? राइट, n bytes कति आउँछ? टोटली 8 byte 8 लियो. अनि त्यहाँ कति वटा छ? 6 हो. 1 2 3 4 48 of course. 48. Yeah, 48 bytes live. Right? Makes sense? Okay. So likewise, okay, x2 when you try again. Right? Remember x2, right? Rather again, x2 dot d type. It's a d type case. It's so in 64 when you see x2 dot okay, item size. Item size what you use? What item size is? 8. 24. 8. 64 bits 8 byte 8 ones, right? Over this one, if I do n bytes, what's the only 96. 12 borrowed 12 each 96. No? Very good. Okay. You could have put my 8 bytes borrowed 96 bytes. It makes sense, right? Okay. सर थोरै मैले एउटा कुरा सोधेँ सर यो डेटा टाइपको चाहिँ
इन 8 छ बाइट्स अनि -1 to 8 up to 1 to 7 भनेछ नि यो चाहिँ मैले अलिकति सर बुझिन यो कुन चाहिँ यो डेटा टाइपमा चाहिँ रहेको छ नि इन्ट 8 अनि त्यसको बाइट छ अनि त्यसको चाहिँ ब्र्याकेटमा चाहिँ -1 to 8 to 1 to 7 भनेछ नि यो अलिकति सर मलाई कन्फ्युज भयो यो अलिक बुझिन मैले कुन चाहिँ भने यही स्क्रिनमा हो कि अर्को स्क्रिन डेटा टाइपको रेन्ज नबुझेर भन्न खोजेको छ ए ओके तपाईको यो भन्नुभयो तपाईँ x2 को डेफिनेसनको कुरा गर्नुभयो यो यसको कुरा गर्नुभयो मैले यो तपाईँ क्वेशन यो के रे नम्पाईको अघि हामीले डेटा टाइपको सर पहिला कुरा गरेको थियौँ नि त अनि त्यो बोल थियो इन 1632 भन्ने थियो नि अनि मैले भन्नु खोजेको जस्तै सपोज इन 8 छ त्यसको बाइट छ डिस्क्रिप्सनमा अनि त्यसको चाहिँ ब्र्याकेटमा भ्यालु चाहिँ -1 to 8 to 1 to 7 भनेछ के सर यो अलिकति मलाई त्यो कन्फ्युज भयो तपाईले यो यो भन्नुभयो ओके यसको कुरा गर्नुभयो हजुर ए ओके अब यसमा ओके यो चाहिँ जस्तै भनौँ इन्ट 8 भयो भने यसले चाहिँ ओके तपाईले यो चाहिँ के हो भने जस्तै -1 to 28 to 127 भनेर चाहिँ यो चाहिँ के हो भन्नुभयो तपाईको क्वेशन हजुर ओके भेरी गुड अब यसमा के हुन्छ भन्दाखेरि यो कुनै पनि 8 बिट जस्तै 8 बिटको इन्टिजर छ भने त्यसले मिनिमम कति भ्यालुसम्म रिप्रेजेन्ट गर्छ र म्याक्सिमम कति भ्यालुसम्म रिप्रेजेन्ट गर्न सक्छ है त्यसको के जस्तै यो इन्ट 8 छ भने यो चाहिँ के हुन्छ भन्दाखेरि तपाईले पहिला भन्नुभयो होला कि यसमा साइन र अनसाइन हुन्छ साइनमा के हुन्छ भन्दाखेरि तपाईको 8 बिट छ भने यस्तो हुन्छ सो के हुन्छ भन्दाखेरि जस्तै तपाईको 8 बिट्स 8 बिटको कुनै एउटा छ है सो है सो भनेपछि 0 to 7 है 8 बाट भने चाहिँ कति भयो 0 to 7 है 0 to 7 अब यसमा चाहिँ के हुन्छ भन्दाखेरि यदि तपाईको यो चाहिँ साइन है साइन इन्टिजर हो है जस्तै 8 बिटको एउटा इन्ट 8 छ यो चाहिँ इन्ट 8 भनेपछि 8 बिटको भयो हैन 8 बिटको छ यदि यो साइन भयो भने के हुन्छ भन्दाखेरि यो फर्स्ट बिट चाहिँ के हुन्छ के बिट हुन्छ भन्नुस् त साइन बिट हुन्छ प्लस माइनस साइन बिट है अनि बाकीले चाहिँ के गर्छ त्यसको म्याग्निट्युड दिन्छ है यसले चाहिँ हैन यसको चाहिँ यो चाहिँ म्याग्निट्युड बाकी चाहिँ यसको म्याग्निट्युड दिन्छ है पहिलोले साइन दिन्छ त्यसपछिको बाकी कति 7 बिट है 7 बिटले चाहिँ म्याग्निट्युड दिन्छ है अब हाम्रो नम्बर एक्चुअल नम्बर रिप्रेजेन्टेसन कति मिनिमममा यो माइनस हुन सक्छ माइनस अनि यो 7 बिटले जति रिप्रेजेन्ट गर्न सक्छ है त्यो चाहिँ भनेको जस्तै अब 7 बिटले कति गर्यो भन्दाखेरि -128 है 128 है मिनिमममा चाहिँ 128 गर्न सक्छ भने चाहिँ म्याक्सिमम कति गर्न सक्छ भन्दाखेरि अब म्याक्सिमममा यो प्लस हुन्छ -1 हैन अनि त्यसपछि के 2 to the power 7 अनि -1 हैन यस्तो हुन्छ होला हैन 2 to the power 7 -1 is that right so त्यो गर्यो भने है so यो गर्यो भने चाहिँ you'll get that हैन 127 हुन्छ यो गर्यो भने तपाईको 127 आउँछ यो तपाईको भ्यालु भनेपछि अब यदि तपाईको अनसाइन्ड हो भने के हुन्छ साइन भयो भने तपाईको मिनिमम 128 देखि -128 देखि 127 सम्म पुग्छ हैन सो त्यसले रिप्रेजेन्ट गर्न सक्ने नम्बरको रेन्ज हो के त्यो है सो यदि यो साइन बिट अनसाइन छ भने यो पनि म्याग्निट्युडको लागि अब तपाईको अनसाइन्डको केसमा के हुन्छ भन्दा अनसाइन आउँछ नि यहाँ अनसाइन भनेपछि के हुन्छ भने यहाँ अनसाइन अब 0 देखि स्टार्ट सेम हो है सेम हो त्यसमा पनि 8 बिट्स नै छ तर अनसाइन हुँदाखेरि के हुन्छ भन्दाखेरि तपाईको अब यो पनि एज अ म्याग्निट्युड नै आउँछ कि यसको पनि साइन चाहिँ अलवेज पोजिटिभ हुन्छ गर्दाखेरि तपाईले फुल 8 बिट युज गर्न सक्नुहुन्छ कि अनि चाहिँ के भयो फुल 8 बिट युज गर्न सकिएन हैन अब चाहिँ के भयो भन्दाखेरि यु क्यान युज फुल 8 बिट्स एज द म्याग्निट्युड भनेपछि के भयो 2 to the power 8 है हैन माइनस भन्दा 0 and 0 minimum 0 भयो किनभने यहाँ साइन छैन भने त the least number you can have is 0
होइन लिस्ट नम्बर यु क्यान हेभ 0 भन्दा तल जान सक्दैन किनभने साइन छैन त्यहाँ इट्स अल पोजिटिभ नम्बर्स भनेपछि म्याक्सिमम जान सक्ने भनेको टु द पावर 8 -1 किनभने स्टार्टिङ फ्रम 0 त्यसले गर्दा -1 गर्नुपर्ने हुन्छ है यो गर्नुभयो भने चाहिँ तपाईँ के भन्छ टु द पावर 8 भनेको कति हो 256 होला होइन 256 अनि -1 गर्दा 250 है 250 है त्यसले गर्दाखेरि यसले 0 to 255 सम्म त्यो रेन्ज है यदि अनसाइन छ भने साइन छ भने चाहिँ -128 to +127 है यो भने है यो कुरा बुझ्नुभयो ओके यसको लागि अब तपाईहरुले चाहिँ यस एउटा आइडिया चाहिँ आयो यसको डिटेल बुझ्नलाई यो निट अब कम्प्युटर साइन्स किताब पल्टाएर पहिलाको सीको हैन सीको तपाईहरु पढ्नुभयो होला है सो त्यो चाहिँ तपाईहरुले पढाउनु पर्ने हुन्छ अथवा युट्युब भिडियोजहरु हेर्नुस् है सो ओके सो that's all thank you very good so it's good that we're curious about this okay okay all right so let's go get back so we got few there okay item size पनि भयो and bytes पनि भयो है so okay अर्को चाहिँ अब let's see अब एउटा बिचको relationship है so is this correct say is the x2 dot item size यो भयो times right okay x2 dot item size times and this I can do x2 dot size okay एउटाको हैन एउटाको साइज एउटा आइटमको साइज बाइट्समा है कति बाइट छ टाइम्स कतिवटा जस्तो छ एन्ड एक्स्ट्रा यो साइज गरेपछि कतिवटा आइटम्स छ त्यसले दिन्छ है नम्बर अफ आइटम्स दिन्छ यो चाहिँ कति इक्वल टु कति हुनु पर्यो x2 dot n bytes 96 right very good hey so n bytes है okay so यो चाहिँ ट्रु हुनु पर्यो है see it's true है भनेपछि एउटाको आइटम साइज टाइम्स टोटल नम्बर अफ आइटम्स है should be equal to त्यसले लिने टोटल बाइट्स कति लिन्छ त्यो चाहिँ of course they are the same है they are the same that's like it हैन यो कुरा बुझ्नु भयो all right okay let's okay next one hey array indexing accessing single elements can we go over 8 o'clock 8 भन्दा पछि जान मिल्छ right के छ कुनै अरु के मिल्छ है okay so okay yeah this way your session मा सिधैसम्म we can get that okay all right so array indexing accessing single elements single element of course single element को लागि just like you know like you do with this list or list so of course it can be a single index say x1 right? this we do counts you that's something saying like this you can do this say about two-dimensional case counts right? So if I have x2 and then I want to access this element okay? Can you try so like 7 check yeah 1 comma 1 the x2 1 comma 1 okay 1 comma 1 does it make sense you see पहिला रो आउँछ त्यसपछि कलम आउँछ हैन रो चाहिँ कति छ 7 को रो कति रो नम्बर 01 yes हैन कलम चाहिँ कलम पनि 01 चाहिँ 1 1 yes that's right 7 right okay यो सबैले बुझ्नु भयो होला है how about this the one निकाल्नु पर्यो understand yes this one right 2 comma 2 2 comma 2 2 comma very good है सबैले बुझ्नु भयो है किन भन्दा पहिले हामी रोको इन्डेक्स दिन्छौं अनि त्यसपछि कलमको इन्डेक्स दिन्छौं है त्यसले 1 को रोको इन्डेक्स कति छ 0 1 2 है 2 रोको इन्डेक्स 2 छ अब कलममा के छ भन्दाखेरि 0 1 2 this is 2 comma 2 right okay makes sense right
So okay. All right, so how about if I do this? X cube, होइन त्यस्तै मैले 1 दिएँ के आउँछ 3,5,2 1 4,7,6 That's right. Your second one, index 0, index 1, 0, 1. Row ma चाहिँ 0, 1 भनेपछि row number 1. Row index 1. This is your 476. Okay, we can use negative indexing as well. तपाईँको जस्तै एउटामा positive अर्को negative, it's totally fine. Totally fine. See, I want to get all these columns, rather. Not all these columns. Rather, I want to get the is your 7 7. एकदम सजिलो तरिकाले 7 7. Last 7. -1 -1 Very good. Right? So x2 -1 -1. Okay, very good. Right? किनभने row मा पनि last र column मा पनि last. Right? Hey, okay, very good. See, so we can use we can mix and match. So मैले 1 - 1 गरेको के आउँछ 6 भने 1 भनेपछि रोको 1 यो भयो अनि यो रो पिक भयो हैन अब यसमा -1 भनेपछि लास्ट one कलममा -1 लास्ट one 6 है ठीक छ बुझिरहनु भएको छ Okay, so now yes, we can update as well. Right? Let's see. I want to update this value. Right? Yeah, let's say I want to make it 10. Right? So first we go. So let's quickly this to x2. Substitute 2,1 Okay. So yes, Roma 0 1 2. Column 0 1 right? Very good right 2,1 it's simply assignment is equal to 10 right okay so if I do x2 now so x2 so I get you over 10 right yeah I say this yeah 8 I think it's good but anyway so if I if you see if you remember yes, yeah, 8 here, that's a 10. Right? Okay, so you could have thought, right? So it's very much like, you do with list. Okay, so array slicing, right? Slicing also works pretty much the same way. I'll say I don't have a problem with this because it's the same way. Just like if I go list, it's the same way. Right? Same way, at least for one dimensional array, right? One dimensional array list slicing, so it's the same, exact same, nothing different, right? So yes, I'm going to cover list one. So same thing you can apply to one dimensional arrays. So I don't have to cover it. It's already here in the notes, right? So please go through it. Okay. All right, and then let's see. Multi-dimensional subarrays, right? Multi-dimensional slicing. And all this stuff. Let's try some. This is similar. It's x2. But I want to get. Let's see. I want to get row. Your data. Your row. Let's try. Okay. So do you want to try or okay? When you see kun row. 1 देखि 3 1 column 3 Very good. 1 column 3 comma column मात्र अथवा right that's right 1 column 3 and column right yeah it makes sense right so you understand it's given 476 8 10 1 for those of you who are not sure what's going on I'll do that show you all right so it's not given okay हामीले के गर्यो 1 column 3 है यो चाहिँ जहिले पनि पहिला रो आउँछ त्यसपछि कलम आउँछ नि त हैन okay so भनेपछि let's see I have
sorry. All right, so x2 and x2 any change to that. Okay, so जहिले पनि कमा भन्दा अगाडि के आउँछ रो आउँछ है देयर इज always row आउँछ त्यसपछि कलम आउँछ रोमा चाहिँ कुन भयो भन्दाखेरि आई वान्ट दिस टु रोज यो रो चाहियो भनेपछि रो नम्बर कति भयो है भन्दाखेरि इट्स रो नम्बर 1 र 2 भयो हैन इजन्ट द्याट राइट है 1 र 2 चाहियो भनेपछि यसमा मैले आई हेभ टु युज सम काइन्ड अफ रेन्ज है रेन्ज गर्दाखेरि मैले रेन्ज भनेपछि यहाँ अफ कोर्स आई निड अ कलम फर रेन्ज कलम राख्ने अनि त्यसपछि रेन्ज कहाँबाट सुरु भयो मेरो 1 इन्डेक्स 1 बाट सुरु 1 है अनि त्यसपछि कहाँसम्म जाने भनेपछि मैले 3 दियो भने 2 सम्म जान्छ है 3 लाई छुँदैन भनेपछि 2 त्यसले 2 सम्म जान्छ ओके या ओके इट्स डन है रो पार्ट हाउ अबाउट कलम कलम भनेपछि त हामीले मलाई 4 7 6 8 10 1 भनेपछि हामीले मलाई त वी निड all these 3 हैन all of them है all the columns चाहिँ all the columns है कलम भनेपछि सबै कलम्सहरु आयो हैन त्यसले गर्दाखेरि हामी यसरी है यो कुरा बुझ्नु भयो कलम भनेपछि all हैन all the columns okay so likewise let's try something I want like clear that right is in your try right so अब यसमा I want this x2 colon comma 1 colon okay अनि 1 हो okay ठीक छ 1 answer. Colon. Yeah, it should work. Okay, let's try it. Okay? X2 colon comma 1. Okay, so x2 colon सबै rows आयो अनि 1 है column 1 okay yes 5 7 10 7 yes 5 7 10 7 है यो चाहिँ आयो है यो कुरा सबैले बुझ्नु भयो यो कसरी आयो भनेर because column भनेपछि we get all the rows सबै रोजहरु आयो हैन अनि त्यसमध्ये कुन चाहिँ भन्दाखेरि इन्डेक्स यो चाहिँ के भन्दाखेरि कलमको इन्डेक्स 1 means यो चाहिँ 0 1 हुन्छ है so त्यसै गरी if I want this let me erase this how about this colon comma 1 colon कति रे colon comma 1 colon 1 colon yeah that's good भनेपछि colon भनेपछि all the rows हैन all rows सबै rows आउने भयो अनि 1 पछि हैन अनि कलममा चाहिँ COL कलममा चाहिँ 1 पछि 1 and all the way through हैन so yes yeah. that's correct right so let's try it anyway which is column 1 yeah column 1 that's right right 5 7 10 7 use 6 1 7 right makes sense hey so let's try one more how about this is this symbol I want to just that 7 6 10 1 1 3 1 colon okay. one colon 3 huh? Is that 1 colon 3 1 colon 3 then 1 colon yeah perfect you know that for those of you who are not sure okay 1 colon 3 I mean see rows ma ke ayo row ma 1 colon 3 भनेपछि 0 1 2 3 छ भनेपछि 1 colon 3 भनेपछि 1 देखि स्टार्ट भयो अनि 3 भनेपछि 2 सम्म जान्छ हैन भनेपछि यो चाहिँ आयो 1 colon 3 गरेपछि त्यो आयो हैन अब त्यसमध्येबाट अनि अब कुन कलम भनेपछि 1 colon है 1 colon भनेपछि के भयो
Okay, let's be. So one column भनेपछि यतातिर one column. Okay, so यो भयो हैन one column भनेपछि अब इन्डेक्समा यसमा 0 1 2 छ भनेपछि 1 र त्यसपछि सबै हो नि त one column भनेपछि अब इन्टरसेक्सन के भयो त्यो पहेँलो र नीलोको इन्टरसेक्सन हेर्नुस् त हाइलाइट so you can see there that the intersection is that what we wanted right what we wanted so it is this one okay? That's why we got that. Okay, so 7 6 10 okay so let's try it out x2 okay? So x2 I give you one column 3 one column okay? So 1 column 3 comma 1 column is that right yeah. 7 6 10 yeah okay, perfect okay, okay so everything going good सबैले बुझिराख्नु भएको छ क्लियर छ बुझिरहेको छ सर Thank you. Okay, so let's see. So how about this? Okay, so x2. Let's see. So column column. One column. So column column 1 column. Same yes to ne print. Same हुन्छ र okay One there is one राख्नु नराख्नु so भनेपछि of course it will print the same same. So how about this 5 7 10 7 so when you say okay let's figure it out let's try to figure out well I'm figure out and then we will test it out let's try to figure it out first okay so let's try to figure it out so about isma let's figure it out so this is x2 anyway okay? So this is x2 x2 मा column 2 भनेपछि अब हाम्रो रो मा के आयो रो को इन्डेक्स रोजहरु के कुन रोजहरु आउँछ सबै आयो के हुन्छ र Zero, 1 2 3 रो मा column 2 छ नि dis कुन रोज आयो कहाँदेखि स्टार्ट हुन्छ भन्नुस् त त्यो कोलन पछि के स्टेप हो सर त 2 yeah of course third चाहिँ जहिले पनि स्टेप हुन्छ नि त हैन 2 is फर्स्ट रो र थर्ड रो first row र third row रो र थर्ड रो you see okay भनेपछि okay can you give me the rows कुन रोजहरु आयो row number 1 0 र 0 and 2 2 है 0 and 2 आयो अनि त्यसपछि यस 0 and 2 त्यसपछि सँगै छैन हैन अनि कलममा के आयो सबै कलम all right so भनेपछि let's draw that sorry so भनेपछि कलममा 0 र 2 है 0 र 2 भनेपछि sorry रोमा 0 र 2 भनेपछि 0 भनेपछि isn't this 0 अनि 0 1 2 is that right right 0 र 2 त्यो भयो त्यसैले कलममा all columns means all of them है अब यसरी इन्टरसेक्सन कहाँनिर भयो दुईटा गर्दाखेरि भनेपछि के आयो रिजल्ट के आउँछ भन्नुहोस् इन्टरसेक्सन कहाँनिर छ यहाँनिर कुन इन्टरसेक्ट भएको छ यही होइन इन्टरसेक्सन
भनेपछि हाम्रो के भयो नम्बर्स के रिजल्ट के आयो भन्नुहोस् 352 8 10 1 that's a good result right okay all right 352 8 okay, let's try that so yeah 352 8 yeah we get perfect result right there. Okay so सबैले बुझ्नु भयो है okay all right so okay so how about this again x2 yeah? So x2 colon this one colon 3 so you got that 6 7 7 8 10 1 4 7 6 3 5 2 reverse matrix wait दुवैतिर हैन रो साइडमा रिभर्स कलम साइडमा रिभर्स है रादर यसो गरौँ पहिला यो एउटा साइडमा है जस्तै यो गर्दाखेरि के हुन्छ होला 6 7 7 8 10 1 4 7 6 3 5 2 you see यो चाहिँ रोजहरु रिभर्स यो लास्ट रो चाहिँ फर्स्ट रो हुन्छ अनि फर्स्ट रो चाहिँ लास्ट and then likewise है 6 7 7 पहिला आउँछ 8 10 1 4 7 6 3 5 है is that right yes yes रिभर्स भयो केमा रोमा रिभर्स भयो 6 7 7 8 10 1 4 7 6 3 5 है ओके सो त्यस्तै गरी हामीले कलममा रिभर्स गर्नु पर्यो भने we can do colon minus one चाहिँ रिभर्स गर्नु colon minus one so likewise we can do this okay another idea understand last row यसलाई डिफरेन्ट गर्नु है so here see last column चाहिँ first column भन्यो first column चाहिँ last column भन्यो है अनि बिचको बिचमै भयो so दुवैतिर गर्नु पर्यो भने चाहिँ we can do दुवैतिरको चाहिँ again this is our x2 so x2 हैन and we have colon minus 1 rows are reverse भयो है colon minus 1 है rows are column दुवै reverse see एकै reverse है यो हेर्नुस् त यो लास्ट को यो चाहिँ यहाँ पुग्यो यो चाहिँ यता आयो है किनभने दुवैतिर रिभर्स भयो है रोजमा रिभर्स भयो कलममा रिभर्स भयो है reverse the what you guys know say x1 right x1 हैन and यसको colon minus 1 गरेर के आउँछ 97330 reverse 973305 है 9 पहिलो हुन्छ सेकेन्ड 7 ट्याकै रिभर्स हुन्छ कि किन भन्दा यसले चाहिँ इन्डेक्स चाहिँ यो माइनस देख्ने बित्तिकै उसले चाहिँ लास्टको इन्डेक्सबाट स्टार्ट गर्छ र एक घटाउँदै जान्छ कि सो यो चाहिँ यो इन्टरनल -1 देख्छ नि which is a very easy way to reverse any error. Okay. So we got that part. Okay. Accessing array, rows and columns. Okay, so probably we already did this. You say I'm good again. Second column. You use a good. You say do it. Okay. The next one, you could say we have something called reshaping arrays. Okay, reshaping arrays. Let's quickly do that. कुनै पनि arrayलाई हामीले reshape as long as they are हैन यो तपाईको त्यो item size मिल्छ भने item size number of items मिल्छ भने चाहिँ we can easily reshape it right reshaping right you see I can do something like this say so np dot random dot ranint गरौँ and this is really saying I want to say still 1 to 10 may 1 to 10 मेरो 10 वटा or rather 9 वटा है 9 वटा random integers छ है this time r1 is equal to that say r1 is this अब यसलाई what I can do is r1 dot reshape reshape गर्दाखेरि यसको कतिवटा छ हेर्नुस् त भन्दाखेरि 9 वटा छ
है 1 2 3 4 5 6 and 9 मैले 3 by 3 गर्न सक्छु नि है so I can give I like यही arrayलाई मैले 3 by 3 गर्न सक्छु है the same numbers हेर्नुस् त so now I reshape this यो चाहिँ कति यसको shape कति थियो भन्नुस् त यसको shape कति छ pair 1 को shape 9, 0, 9, 0 9 है 9 comma is pair 1 dot shape is 9 है भनेपछि यसमा 9 वटा एलिमेन्ट्सहरु छ सो एउटा मात्र डिमेन्सन छ त्यसले गर्दा है अनि यसैलाई सो हामीले रिसेप गर्दाखेरि यसलाई चाहिँ हामीले 3 by 3 मा लिएर गयो है लाइक हेर्नुस् नम्बर ठ्याक्कै मिल्छ 811 यो आयो त्यसपछि सेकेन्ड सेट के छ 826 यहाँ आयो अनि थर्ड सेट 812 अनि यो चाहिँ थर्ड यो कुरा बुझ्नुभयो रिसेप okay so त्यसरी नै we can take any shape to any other shape as long as तपाईँको आइटमको नम्बर अफ आइटम्स चाहिँ ठ्याक्क मिल्नुपर्छ त हैन जस्तै तपाईँको 3 by 4 छ भने त्यसलाई 4 by 3 पनि मिल्छ है so let's go to it so if I have this something like say this मैले 3 by 4 3 by 4 को range so let's pair 1 right so you say 3 by 2 4 so 3 by it's 3 by 4 so I can make it 4 by 3 right let's try this right? pair 1 dot reshape this is it when I give the as a tuple as argument as tuple so well I mean 3 by 4 so I can make it 4 by 3 because the number of elements million doing values okay what 4 by 3 3 by 4 is the same. Million is 573. Yes, 593. And 238. Right? 238. This is 161. 161. This is 155. 155. Right? Million. Right? So we can reshape any as long as the number of the items they allow us. Right? We can reshape any shape to any shape array to any other shape. Right? So okay, so less than let's as it. So I'm gonna stop. Stop it.